Desian si Daud, nalom dorohaku ale de bata, magede maau, jalau palu arbab, ima tutu, ale hamuliauku, ngot maho ali arbab dohot sordam, asa usungkul buhasi yang ari. Pujioku maho di tonga-tonga niaka bangso ale Adonai, jala ende honokku maho di tonga-tonga niaka maga. Ai manalpui akal langit do godang ni asi ni roham, jala tolhas hod awang-awang pagijang do hasitonganmu. Sepatibul madirim tu atas ni akal langit alede bata, jala ha muliaon mi tu satok tanoon, asa malu akana ni asian mi, semanupak mas yamun mi jala alusiau. Nunga magbaga-baga de bata, di bagasan ha badiau nai. Ikon magalop-olop au magsagihon Sikem dohok manali rugasukot. Au do napuna Gilead, jala au napuna Manase, jala Efraim do paktano batuan ni uluku, Juda do tukot ni harajauku. Moab do maku pagburiaku, tu Edom hureyoko sipatuku, magalop-olop maau mida Palestin. Ise ulaning manogyon au tu hutan agoting, ise ulaning patoruon au, ise ulaning pataruon au tohasko di Edom. Da hodo ale de bata, ho nau mambolokon hami, jala nasaruak ale de bata mandongani parangan mi. Sepatu pamahaluaun di hami, sian hagogotan, aidang manoksan, aidang magnosan iyang haluaun pinay ni jolma. Mangasaun de bata, say hamonangan do ulahonota, jala ibana sadiri, mga lotlot alotai.